Tuaj yos hav zoov na. Cov no yog cov kua, cov nas na, cov nas hau na. Nas hau rau txuj lom txhij txhua tas zog. Ho no yog ob yawg tab tom tseev nas na. Tag kis no peb tua tsis laib kiag, laib muaj tsib tug rau tus no ces muab peb tug coj los, plaub tug coj los ua noj ho ib co ces peb muab qha ntim hnab tag lawm. Laib coob, hnub no laib tsawg zog ne. Ces ua kua nas, kua nas ntxim qab tas zog lawm. Pig npoo plig nplhus thiab mus ntshe haj qab. Tsam no xav txog ces xav noj. Yog kawg, tsis tshua tshaib plab mas nag hmo tsaus ntuj yom, rau qhov tias yus sawv ntxov tas no twb los ua noj yom. Ho yog 9 moos 10 moos mam ua noj mas tshaib xwb yus. No li, tau kho av qeeg nkaws puag tim Phab Mab teb. Tsis hais li, tab tom kuam kuam nas hoo twm na. Ntxim qab tas tas yom. Ib pliag peb noj ces ntse kua kom ntau. Txhob kua ntxiv, tsam ib pliag ib suav tsis ntse kua.